Officiel de la Gambie. C'est tout à fait normal, on perd, parce que quand on gagne, ah, il n'y a rien à dire, c'est très bien, mais non, au contraire, une défaite, ça nous donne à réfléchir et c'est comme ça, c'est comme ça. تعرف يعني من خلال تصريحات نحس وكان لم تتاثر بهزيمه اليوم امام منتخب نقدر نقولوا انه منتخب ماهوش في المستوى اللي كنا ننتظروا فيه انه اللي يكون في المستوى الجزائري. شاهدنا الشوط الاول كان متفوق فيه المنتخب الجزائري، لم يظهر فيه المنتخب الجزائري في الشوط الثاني تماما. المنتخب ضيع تغييرات، بدنا نفهم التغيير مجاني لماذا في وقت كان المنتخب منهزم. ايضا هناك عبارات من الجمهور عدم رضا على تولي رابح ماجر. لحد الان لا يزال رابح ماجر لا يحقق اجماع لدى الجمهور الجزائري. هل هذا ربما ياثر في رابح ماجر في مستقبله ام انه ماضي لتحقيق اهداف؟ والله شوف، كنت نتمنى نبقاو في مباراة الكاب فير. الآن الجمهور واش عمل واش ما عملش هو حر، ما فيش أي مشكلة. احنا أهم شيء لنا حنايا أنني نصلح الأخطاء اللي كانت في هذه المباراة. الجمهور يعني حتى لما كنا نربحوا يصفر علينا، حتى لما كنا نربحوا مع Centrafrique مع الاخر يصفروا علينا. واش تحبوا؟ هو حر، الجمهور حر، هو مبسوط بالمنتخب الوطني او مش مبسوط بالمنتخب الوطني. هذه الاسئله ترجع للمناصرين للمنتخب الوطني، ولكن الشيء يعني يوجع شويه، يوجع شويه، parce que المناصرين للمنتخب الوطني، c'est interdit de soutenir l'équipe adverse. C'est interdit de soutenir l'équipe adverse. Parce que l'équipe adverse جاو بيلعبوا un match amical avec contre l'Algérie. Là, حنا on est en pleine préparation. الجمهور المفروض يوقف مع المنتخب بتاعه، ولكن للاسف هذا الشيء اللي رانا نشوفه، العكس اللي رانا نشوفه في كل المباريات لعبنا في ملعب 5 جويلية، وهذا ياثر علينا، وحنا شخصيا يعني وحتى اللاعبين حزنانين حزنانين. نعم. كان هناك استهداف لك شخصي، لماذا؟ والله je préfère ne pas en parler de ça. Je préfère ne pas en parler de ça. بالك يكون عندنا وقت ان شاء الله، وانا مانيش مستعجل لكي نرد على الاسئله. المستقبل ان شاء الله ممكن نتكلموا على الامور هكذا، ولكن هذا ما بداش من الان. C'est un public, malheureusement, une partie qui a été endoctrinée et malheureusement quand on voit ce qui se passe, je préfère ne pas en parler. Je préfère ne pas en parler. On en parlera plus tard. اسمع. Coach, par rapport à Tanguy Chawji, on sait que moralement, il n'est pas au beau fixe avec ce qui se passe, ce qui arrive aux médias. Vous avez décidé de lui faire confiance, mais malheureusement, il a fait le boulot encore une fois. Est-ce que vous allez lui refaire confiance encore parce que Mais écoutez, c'est vrai qu'il y a eu l'erreur de Chaouchi, c'est vrai qu'il y a eu une partie de Chaouchi, le but qu'ils ont marqué au Small Cap Vert, c'est vrai, il n'aurait pas prendre de risque dans la surface de réparation, il aurait dégagé le ballon. Et le problème était réglé. Maintenant, on aura l'occasion, إن شاء الله, de se voir, de parler de tout ça, d'essayer de régler tous les problèmes qu'on a connus aujourd'hui avec le Cap Vert. Il n'y a pas que Chaouchi, il y a aussi d'autres joueurs qui n'ont pas donné le meilleur d'eux-mêmes. Et voilà, c'est des matchs amicaux. C'est des matchs amicaux. Il faut qu'on fasse ça, parce que si tout va bien, on ne peut pas corriger nos erreurs. Et peut-être qu'on payera cher contre les grandes équipes, et peut-être aussi même contre l'équipe du Gabon. Là, ça va nous permettre de corriger et de, bien sûr, revoir les choses. Parce que c'est comme ça, les matchs amicaux sont là pour être. العربي. Par exemple, moi je vais vous dire que c'est la cassure avec le public du 5 juillet, même Brahimi qui comportait contre le supporter. Quelle est justement votre avis sur la réaction de Brahimi? Est-ce que l'équipe nationale va continuer à jouer au 5 juillet? بس بكل صراحه يعني ماشي انا اللي نقول لك الملعب، المنتخب الوطني راح يلعب مره اخرى في ملعب 5 جويلية ولا ما يلعبش 5 جويلية. الاتحاديه عندها ايضا الكلمه تاعها. لهذا c'est vrai ممكن مع ابراهيمي يعني واش دار، يعني حتى هو يعني زعف، يعني احنا رابحين والجمهور يسب في اللاعبين ويسب الناخب الوطني. يعني c'est pas normal, on comprend pas هاد la réaction تاع ال public، تاع une partie du public. علاش c'est toujours les mêmes? Nous sommes l'équipe nationale d'Algérie. Nous sommes l'équipe nationale d'Algérie. En bien ou en mal. On représente un pays. حتى ولا ابراهيمي يشد le drapeau ويوري لهم ال public، يقول لهم je suis algérien, je suis algérien. On est arrivé à ça. يعني والله العظيم يعني انا مانيش فاهم ce qui se passe، مانيش عارف ce qui se passe, sincèrement. C'est la cassure entre les joueurs. Brahimi à la fin du match. Pour déclarer, c'est le peuple algérien qui est en face, c'est des gens qui ne font pas de déclaration, qui ne veulent pas parler au peuple algérien. Vous ne pensez pas que la cassure est peut-être là? Non, pourquoi ils parlent toujours au public algérien, il n'y a aucun problème, ils sont là. C'était à la zone mixte. Oui, la zone mixte, et même quand on était à l'étranger aussi, la zone mixte, ils ont toujours été disponibles pour la presse algérienne, il n'y a aucun problème. Seulement ce qui se passe, les gars, c'est anormal. Ce qui se passe, c'est anormal, les gars. Nous sommes l'équipe nationale d'Algérie. Nous sommes l'équipe nationale d'Algérie. On est là pour préparer une équipe nationale. On n'a même pas commencé à jouer contre les équipes officiellement, c'est-à-dire contre la Gambie. On n'a pas encore commencé. On n'a pas encore commencé, on fait des matchs amicaux. Pourquoi cette haine? Pourquoi cet acharnement? C'est pas possible. C'est pas possible. Moi, je vous dis franchement, je n'arrive pas à comprendre. Il se passe seulement chez nous des choses comme ça. Seulement chez nous. Le Cap-Vert, ils ont perdu 4-0 contre le Burkina Faso. Il n'y a aucun problème. L'entraîneur, il est là, il gagne. Demain, nous, on gagne. Mais c'est comme ça. Mais pourquoi à chaque fois, des sifflements, à cause des acharnements, des insultes, des insultes? Ce public peut-être qui ne nous connaît pas, il insulte l'entraîneur national. Il entraîne. ماشي غير السبان يا جماعة. ماشي غير السبان. Peut-être qu'ils ont oublié ce que j'ai donné pour l'Algérie, pour le pays. Ils ont oublié ce que j'ai donné pour le football algérien. Mais là, vraiment, je suis vraiment triste. Triste ce qui se passe actuellement. Triste. وليد. Coach، بعيدا عن لغه الخاطب، هل صحيح انه هناك اطراف في محيط الفاف هي اللي تشوش على العمل تاعك في المنتخب الوطني؟ والسؤال الثاني، هناك يعني قلت في الندوه الصحفيه اللي فاتت، قلت انه المنتخب البرتغالي يعني هي مباراه، مجرد مباراه تبقى للتاريخ فقط يعني، لكن شفنا انه منتخب الراس الاخضر عنده système de jeu تاعو برتغالي، يعني حتى اللاعبين يلعبوا في الدوري البرتغالي. هل مباراه اليوم هي تحضير لمباراه البرتغال؟ لا، هي ما تنساوش حتى لو ال Cap-Vert c'est une colonie portugaise، وما تقولش يلعبوا كما المنتخب البرتغالي. لا، المنتخب البرتغالي متكون باللاعبين البرتغاليين، ممكن كاين اثنين وثلاثه موجودين من موزمبيق او l'Angola ولا des nationalités portugaises, mais ça reste quand même le Portugal. Ils ont un jeu européen, un jeu européen. حنايا هاد le match هدايا, c'est un match de préparation. Nous allons bien sûr, إن شاء الله, نلعبوا contre le Portugal à domicile, c'est-à-dire à Lisbonne. Et là, ça va pas être facile aussi. Mais nous allons porter des correctifs concernant le match تاع اليوم. On va essayer, إن شاء الله, ناخذ كل بالاعتبار هذه المباراة لكي نصلح الأخطاء تاعنا. نصلح الاخطاء تاعنا، هذا واش اللي كان مليح، واش اللي ما كانش مليح، باش نلعبوا هذه المباراه. ولكن pardon، ولكن يا جماعه الخير، احنا عندنا مباراه مهمه، مباراه مهمه، وهي مباراه رسميه امام المنتخب الغومبي. حتى لو نخسر مع المنتخب البرتغال، احنا l'objectif تاعنا c'est la Coupe d'Afrique des Nations، نتاهلوا لكاس افريقيا ان شاء الله، وباذن الله في النهائيات نروحوا بعيد، يكون عندنا فريق محضر. احنا 7 شهور وحنا نخدموا مع هذا الفريق يا جماعه الخير. 7 mois, c'est tout, 7 mois. ما عندناش عام ولا عامين ولا 3 سنين ولا نخدموا. عندنا 7 شهور نشوفوا، نجيبوا، نحوا، نبدلوا le système، هذا كيفاش ما لعبش، هذا لعب مليح، هذا ما لعبش مليح. ان شاء الله اهم شيء يا جماعه نكونوا ان شاء الله محضرين لمباراه الغومبي. احنا هناك ما قلت لك الهدف تاعنا وهو التاهل الى نهائيات كاس افريقيا. الان نخسر مباراه، معليش معليش. انا je suis plus déçu que vous, je suis plus triste que vous. كنت نتمنى ان شاء الله نفوز بهذه المباراه، ترفع معنويات اللاعبين، ولكن معليش معليش. ان شاء الله عندنا فريق، عندنا فريق يا جماعه. راكم شفتوا كي يحط الكره وكي يهجم، كيف هذه تشوفوا y a des phases de jeu magnifiques. شفتوا première mi-temps, à 5 passes, à 5 passes حنا قدام le but كنا نماركيو، لو كان بونجاح حط البالون تاعو برك لداخل. C'est des phases formidables. Ça veut dire qu'il existe un jeu, les gars. Il existe un jeu. ما تخافوش. عاونونا برك، هذا مكان. Mais هما عرفوا كيفاش sur les contres، هذاك منداز هذاك il est très très rapide. احنا on voulait à tout prix marquer des buts, égaliser. هما ils se sont regroupés en défense، غلقوا لنا كاع المساحات. Et malgré ça, 5 têtes في ال poteau جماعه، خمسه ما حبش يدخل البالون. واش تحبوا نديروا؟ Sans parler des occasions de but. هما ils ont eu quatre occasions. Ils ont marqué trois, ils ont raté une. C'est ça les statistiques, les gars. واش من السؤال الاول؟ À la fédération. صحيح انه هناك. هل صحيح ان هناك بعض الاطراف في محيط الفاف هي اللي تشوش عليك؟ والله بكل صراحة دوك هذا الكلام انا بكل صراحة ما نحبش نرد عليه. لو فيه دليل اعطوني الدليل، اعطوني الدليل. انا ما ننجمش نرد على هذه. انا لحد الان راني نخدم في ظروف جيدة بكل صراحة مع الاتحادية ومع الطاقم تاعي، رانا نخدموا الان. ماشي دوك كي نخسر مباراة لازم الاتحادية راهي تخدم لي، فلان ويخدم لي. نعم، je pense que احنا كاع رانا في كما يقول لك في شاشيه واحدة. نجاح الفريق الوطني هو نجاح الاتحادية، هذا هو، ونجاح الاتحادية هو نجاح الطاقم الفني والناخب الوطني. احنا عندنا رانا يد واحدة. Maintenant ما تخافوش، ان شاء الله مازال المستقبل، ما تخافوش ولا خايفين. نتاهلوا باذن الله ونروحوا النهائيات ان شاء الله، وباذن الله نروحوا بعيد. Faites-nous confiance برك يا جماعة. كمال. قبل شهر من الان سي عبد الحق بن شيخه كان تعرض للشتائم في ملعب بولوغين واستقال مباشرة بعد اللقاء. اليوم شفنا السب وشتائم كبيرة لشخص رابح ماجر اللي هو اسطورة في كره القدم الجزائرية. هل هذا الشيء ربما يدفعك باش تستقيل او تفكر بالاستقاله، خاصة انه ماجر واش قدم للكرة الجزائرية ما يستاهلش هذه الشتائم وهذا السبب اللي تعيشه كل يوم؟ معليش، كما قلت لك، شوف، هذا شيء حزين، شيء حزين، يعني بدون احترام للشخص، بدون احترام للماضي الكروي، بدون احترام ما قدمته للكرة الجزائرية والألقاب اللي الفريق الوطني. يعني تشوف الناس يشتموا فيا، هذا شيء موش عادي، موش عادي. الآن راك تتكلم هذه الأمور تأثر فيا ولا ما تأثرش فيا. Si je démissionne, je vais condamner l'équipe nationale. Je vais la condamner, les gars. وتولي une crise والفريق الوطني ما يخرج من الأزمة. أنا نقول لكم justement, je démissionne pas parce que j'ai beaucoup de respect pour l'équipe nationale et j'ai beaucoup de respect pour mon pays. Et je ne veux pas laisser cette équipe nationale parce que nous allons connaître des moments très, très difficiles, pire que واش عشنا في السابق. لهذا الطاقم الفني وانا عارفين واش رانا نديروا. شفتوا فزنا، حتى واحد ما تكلم. زدنا فزنا، حتى واحد ما تكلم. فزنا ايضا مع رواندا، حتى واحد ما تكلم. Faut pas يعني نتقلق يا جماعة الخير، ما نتقلقش parce que خسرنا اليوم، ما نتقلقش. ربحنا ورينا امور جينا مع l'Iran، قدمنا مباراة كبيرة ايضا، وان شاء الله مع البرتغال بالك نقدموا مباراة كبيره، وهو اهم شيء وهو المباريات الرسمية ان شاء الله وتاهلنا الى نهائيات كاس افريقيا ان شاء الله. سعيد. Donc, vous avez parlé du contenu de la première mi-temps. Peut-être c'est l'un des meilleurs matchs de la première mi-temps depuis votre prise de fonction. Ça a manqué de réalisme. On est d'accord. Est-ce qu'il y a une forme d'inquiétude à avoir? On avait des joueurs quasiment meurtris par la défaite à l'issue du match. Est-ce qu'on doit s'inquiéter par rapport à ce match qui va arriver face au Portugal dans une semaine? Non, ils ne sont pas meurtris par la défaite. Non. La réaction du public. Tout à fait. Tout à fait. Tout à fait. C'est par la réaction. La réaction. Mon ami. Grand amigo. Où monsieur Rui Águas, il jouait avec moi à Porto. Maintenant, je l'ai félicité pour la victoire. Et ça fait 30 ans qu'on ne s'est pas vu. 30 سنة ما تلاقيناش. مهدي. Vous n'avez pas répondu à ma question. Eh, pardon. Non, قلت لك c'est le public. Parce que sur le terrain, c'est vrai, en première mi-temps, nous avons démontré quand même qu'il y a une équipe sur le terrain. On jouait à une touche, la circulation du ballon, la position du ballon. On a tout vu en première mi-temps. On a marqué deux buts, on a raté des buts. En deuxième mi-temps, c'est vrai qu'il y a eu des erreurs défensives. Ils en ont profité, le Cap-Vert. Ils en ont profité. Et nous, et puis après, l'équipe Cap-Vert, رجعوا للوراء, ils se sont concentrés sur le côté défensif. C'est-à-dire, le milieu et la défense faisaient un groupe. Ils donnaient des ballons devant au joueur Mendes qui nous a à chaque fois trompés. Sur la réaction سعيد. par rapport aux joueurs, il n'a pas compris. Par Pardon? rapport au groupe qui a été meurtri par la réaction des supporters. Eh ben, écoute, moi, à leur place, je suis déçu. Non, mais de toute façon, ils le savent, c'est pas la première fois, hein. C'est pas la première fois. Et ils ont insulté les joueurs, ils ont sifflé les joueurs في الماتش تاع Centrafrique, malgré qu'on a gagné 3-0. Ils l'ont fait aussi contre la Tanzanie, malgré qu'on a gagné 4-1. Et aujourd'hui, même si quand on menait 2-1, ils insultaient les joueurs, ils insultaient l'entraîneur national. Je ne sais pas pourquoi tout ça c'est gratuit. Je ne sais pas. Je ne sais pas, c'est incroyable, mais c'est malheureux. Vraiment, c'est malheureux. Mehdi. Vous avez insisté sur l'aspect offensif, on a vu quelques belles phases de jeu, il y a eu beaucoup de poteaux, il y a eu des buts. Et le problème qu'on voit toujours, c'est cette équipe, cet aspect offensif, on l'avait avant avec Alilovic, on l'avait avant avec l'entraîneur Gourcuff, mais c'est l'aspect défensif qui pose problème depuis quelques temps. Est-ce que, après le match d'aujourd'hui, on voit que cet aspect défensif, on l'a pas réglé, parce qu'on a pris quand même des buts un peu, on a vu la défense vraiment se faire surprendre. Donc est-ce que vous avez l'aspect offensif, vous connaissez déjà de cette équipe, vous connaissez le potentiel, mais c'est l'aspect défensif qu'on n'arrive pas toujours à régler? Ben, écoutez, c'est vrai que c'est pratiquement les mêmes éléments. Hein, et la défaite تاع اليوم, ça va nous donner à réfléchir aussi. Ça va nous donner à réfléchir. Pourquoi on fait les matchs amicaux? Justement pour tirer ce qui a été bien, ce qui n'a pas été bien. Et sur le plan jeu, je pense que nous avons présenté un très bon football. Maintenant, en deuxième mi-temps, c'est vrai que l'équipe تاع le Cap-Vert, ils ont joué sur les contres. Ils ont joué sur les contres. Et nous, bon, il y a eu des, ça ne veut pas dire que la défense n'a pas fait son travail. Parce qu'il y a eu l'infériorité numérique en défense qui a permis à Mendes à chaque fois d'aller seul et marquer des buts. Et sans parler aussi de la baffe de Chaouchi qui a fait une erreur monumentale. Pardon? Ben, c'est pas une question de confiance, mais ça arrive, des choses comme ça arrive. Mais c'est à nous, staff, de tirer des conclusions, d'essayer de corriger tout ça. C'est tout à fait normal. On peut dire aussi, c'est vrai qu'on a encaissé trois buts, mais pourquoi cinq poteaux? Ça, c'est le manque de chance aussi pour nous. Cinq poteaux, plus les occasions de but. Et ça, l'essentiel, c'est qu'on crée des occasions de but. C'est qu'on crée des occasions de but. إن شاء الله, dorénavant, إن شاء الله, on ne va pas rater les buts. Maintenant, ça va nous donner à réfléchir avec le staff technique. Maintenant, c'est de préparer l'équipe adéquate pour le match du Portugal et le match de la Gambie, إن شاء الله, et ce sera le premier match officiel. Très bien, une dernière question. Ensuite, il y a l'entraîneur du Cap-Vert, Jalal. Coach, بعد 7 اشهر, quel est le bilan de M. Rabah Madjer à la tête de l'équipe nationale? نشوفوا est-ce que une différence entre التحليل في البلاطو يعني العمل كمحلل والعمل في الميدان نشوفوا une grosse différence. Une deuxième question, est-ce que les conditions ظروف راهم مثلا مهيئين باش يبقى رابح ماجر على راس المنتخب الوطني الجزائري؟ Ben, écoutez, je suis plus consultant dans les studios, hein. Là, je suis entraîneur sur un terrain de football. Ce qui a été fait en tant que consultant appartient au passé, ça c'est clair. Maintenant, c'est vrai, quand on est sélectionneur, on a une très grande responsabilité. Et n'oubliez pas, les gars, n'oubliez pas, les gars, que cette équipe a connu des problèmes dans le passé. Cette équipe qui n'est pas qualifiée pour le mondial. C'est vrai qu'il y a eu une crise. Et après 7 mois, nous avons quand même revu tout ça, nous avons donné de la confiance aux joueurs, nous avons, sur le plan psychologique, on a beaucoup travaillé. Les joueurs, jusqu'à présent, ils se sont montrés disponibles pour l'équipe nationale. On a gagné des matchs, on a perdu des matchs. Bon, les statistiques, je pense que, je ne dirais pas qu'ils sont très très bien, mais ils sont bien. Ils sont bien par rapport au passé où on perdu par 3-1. يعني c'était des matchs officiels. On a même perdu des matchs chez nous aussi, contre la Zambie aussi. Mais je ne suis pas en train de critiquer le passé de cette équipe nationale ou les entraîneurs qui sont passés par là. Le football, ce n'est pas une science exacte. Et il ne sera jamais une science exacte. Maintenant, on est là, à chaque fois. Tu perds, pourquoi on a perdu? Voilà, on a perdu parce qu'on a encaissé des buts par là, décide, on essaye de corriger tout ça. L'essentiel, c'est que cette équipe soit prête pour les matchs officiels, إن شاء الله. Très bien, très bien. Il n'y a aucun Il a répondu à la question. Il n'y a aucun Il a problème. été posé. Les conditions, il n'y a aucun problème. Juste, il y a l'entraîneur du Cap-Vert avec l'autorisation de l'entraîneur, s'il veut reprendre tout à l'heure. Rabat, Rabat. إذا كانت هذه الندوة الصحفية.